Om Ayo. Titiang teduin dia. Titiang kriana mati-mati uli ditu. Wah. Eh, kikih can acinya nah. Adi ayu jegég mula. Adi, adi jegég mula. Adi ya beli aja. Kéto ja malu, Adi. Adi. Beli sing jadene, beli wates rakriana patih. Bolan patih mati. Oh, ni, jani, ni putus. Ah, sing tawang, raga, sing tawang. Sing aja kok besik, ni sing aja kok putus. Utusan, utusan. Ayo, nawang, nawang, titiang Gusti Patih. Nunas sampura, titiang yani. Wau titiang sampun cauh-cauh majeng Gusti Patih. Mangkin petaken titiang napi tetujon Palungguh Ratu rauh iriki ring Setra Gandamayu? Nah, Adi niki. Kene yen Li, Adi, Adi bebe bok legetan cakep. Li sing jedadan mapan ngwaliang. Mapan ngaba panglamar. Jani. Beli kan nyuangi dewa karanjangan jani nyak sih. Enggalin dek melemang bumi ini deh. Lah, bisa doang aja. Nak penontonnya nak mau ngerti kan satu ini boleh nih. Nah. Coba Pak dah jangan dia boleh. Awalnya apa lah? Ya, dadi ke beli matakon sapa sira ke? Adi makarwa. Mangkin, mangkin dia dumun. Tetujon Ida Patih Madri mriki makta panulak panglamar Ida Diah Ratna Mangali kenten. Sane wenten irika ring jagat Dirah, Mbok. Oh, gitu. Nggih. Uning, Mbok, nika yan tiang uning ring para, tapi tan uning tiang ring napi wastane pasikian Ida. Oh, gitu. Jani mapan makta panulak panglamar, oh. Orang jani nyen ragane. Sapa sira Adi makarwa? Gusti Patih nawang titiang, titiang wantah widyadari. Let's go. Alda. Oh, nih. Eh, kenapa saya timpung sana nih? Widyadari. Titiang widyadari niki ring Kahyangan Dalem. Iki widyadari niku widyadaro. Hah, ini boleh. Niki Raja Palu nika, Raja Palu. Yen dadi ke beli. Nyake Adi madon jaka ngajak. Mara kacundung mau jempo sagan ngajak nganten dong. Madon jaka makaronan. Aduh. Ngeles madan intaran, kenyah manis nemu madu. Eh, alis madon intaran, toh, kenyem ngemu madu keto nyen rayuane, oh. Luwih gati dadi kabeh. Mantel ya, mantel kaki. Wah, udah. Mbok, ya. Oh, karo ajak apa kosot itu? Mara kenal baju ari kasar kosot. No, ah, sesana kumis sendiri, no. Kowe nak bekadung tresna, no kengken jani lo to. Jani apa aja datang di dewa? Mapan pas patih Kediri Raja, to patih mati nagih lamar, masa tenya? Apa datang di dewa? Oh, apa kali dot tangtang, no? Apa kali dot nasi bale abang, pak, pak. Dot nasi pane beli. Weh. Beli seadene rakrana Madri, Inan Sugih di jalan. Oh, Inan Sugih. Cung. Cung, apa itu kok? Curug. Cucuk. Cucuk. Ah. Inan Sugih di Jakarta Kediri Raja. Cendologen adi ngerasa bulan kelawan ini. Ah. Jadi apa kene ketake lo, eh? Yen apa, yen mas, yen apa angon hadiah, yen Mangkin ampura, titiang Ratu Gusti Patih, wenten mangkin pinunas titiang. Rikala napi wastane rai matanya Tanjung Sambuk punika. Oh, mabiu kaonan. Mabiu kaonan. Makalan-kalan ané di betén banten tempéh to. Nanti sambuk. Saja. Sambuk to tukar mangkin, oh, gentos mangkin sambuk. Sing kanggo sambuk. Sambuk kan engkén datang ini, Bu. Ané melapis aji mas, ané melapis aji perak. Beli ba sing ja kuangan arta brana. Oh, gitu. Oh, sambuk mangkin ganti dong. Pirengan titiang mangkin. Jadi ganti. Mangda Gusti Patih dados uning napi sané kanggé kagentos punika. Sané tunas titiang nika wantah. Héi, Sang Hyang Asu ini, Bu. Eh, bodoh, eh. Bagi Gusti Patih. Iya. Sané tunas titiang nika wantah punggal Kediri Raja. Kénkén. Punggalang Prabu Erlangga né anggon panyilur Tanjung Sambuk. Iya, iya, bos. Sekarang kau saja, Rino. Roni. Cacang. Dong nantang baya, Raja. Rardung, Yai. Adi rasa ulam mata wakene nolih wakene kaya Yai. Eh, Patih Madri cai. Kénkén, apa nak apa matan jeneng ulam nepung kedegek cang, eh? Sing kena bani ngingetang warai rarung nenenan. Adi rasa ulam mata wakene nolih wakene. Ulam, Rai. Ulam. Ida rakrane sampun prapta ane kawisésan. Ida rakrane kena kajian budak sekedar. Yé. Yéné basisia kesayangan itu di dira. Kénkén, kénkén itu. Bukan budak setegal itu mau ulam matan cainé aja lu. Ini bejil. Kénkén. Idapné cara luh lu. Luh lu itu sing jada luh luwih di kehidupannya. Wih, wih, dong nantang baya. Eh, nyai nak lu. Lu. Eh, Patih Madri, cai. Yén saja kita bisa samai, cedokan juga sesana. Nih. Apa, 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 apa? Yuk, kita Nah, jani. Mangkin ayo kita aja tokakan kawisésan. Ya, nak tampak ikanang bahu kiwa tapaning ulun. Ya, tak nampak terus tampak kapining ulun. Jak lawan, jak lawan, jak. Eh, ada yang kan tegulang aja, tegulang. Tegulang aja, dia. Eh, eh. Igitan, deh. Eh, jak lawan lu, lu. Nah, ya lu ke, Bang. Tenang, ke. Igitan, deh, ya, ayo. Bang. Betul, kan? Peluasan lu aja. Nah. Ayo, kita lagi mau kemana? Eh, eh, Rarung. Dong, untuk kebisaannya ini. Eh, jangan nyai ngomong, eh, seru. Dong, maro, muntuh, siatin suba kalah gitu. Dong, kéné aja, aja, aja saya. Mentot, mulai. Dadi apa mirip nyi bisa? Jani pédéng ini Subakti di Daya Betari. Kalah, nyi, kalah. Eh, dong, cing orang kalah nih. Eh, Patih Madri, cing. Busan kada menapesan. Kawisésan I Rarung jani tolih. Oh, nyeréné motor kadén ci kalah. Wah, saja nih. Kénkén supan ada di Rarung, eh. Jelek kematan, cing tuh. Oh, ya, ya, kita sama kan. Mana kita? Tapi apa yang pakai ada kan kawisésan. Jani tolih, tolih, jani supan ada di Rarung. Jago. Mana kita mau masalah kayak apa? Sasana. Ni betolih penadian I Rarung, eh. Ni. Kadén ci mara muntuh I Rarung panjenengan bekalan, jani iwasnya dadi apa I Rarung? Tawang cai jani. Aéng saja menadian, Nyai. Ya, ya, arum peringani. Arum, Nyai. Mana adi kali kemaya kita kayu, Man? Adi kali kemaya, Nyai, jani. Kéwala, kita rak kariana mati nenten mundur setapak kapining kawisésan. Pan waké mati sing ja kal mundur setapak lawan rakan Nyai ni, oh. Apa, apa, apa saja. Arum, teman. Eh, Madri, cai da tonton, tonton penadian I Rarungé. Iwan yukti itu, Prawira. Anak itu. Matane nyurik lawan jero rakriana mati. Yén mula cai Nyai Riri, lan, lan, ketongan. Wih, nantang baya, ya, lo. Hah? Madri, betul. Eh, Madri, kita. Ayo, kita akan pecah. Yén sing pecah, nyén cai, Madri. Hah? Nah, contohaken kawisésan, Dok. Nah, jadi lan contohan kawisésan cai ni. Nah, kita amat-amat kadang kuat dasar. Sing pocol, nyén Rarung dadi sisia kesayangan di jagat Dirah. Yo, yo, Rarung kaya, Bang. Ayo, kita ngomong-ngomong yuk, permainan. Langsung mantap, udah. Ya, BBQ. Oh, pukulun kaya iki sing sami apa-apa. Ora moto. Én, penadian Rarungé, Bin. Kalah. Kadén cainé kalah, ora moto. Antos penadian Rarungé. Jadi pegenep ya, Rarung. Lo. Édéng jani kebisané lo. Mungkin ilo man nunas saja ring Ida Hyang Betari. Jani dini becotokin aja I Madri. Wah, mau nanti apa ya jadi tuh? Wah. Dadi paksi agung. Paksi agung. Udah nglayang, oh. satu. Ya, tampak mau kiwa tangan di bulan. Nak kata roti lawan. Nah, da liu raos cai. Eh, kalah, kalah, kalah. Ayo, apa kerasa dia? Kéngkén, rasa kéngkén. Mara muncul kan? Duh, kéné. Onen apa-apa nyerempoh. Duh, kanti bang, nyerarung, nyerempoh kéné. Gebrakin bayu, eh. Eh, mari begitu. Kondén karuan, waké mati, nyén mara amonto. Nah, jani lawan, jani raro. Oh, ya, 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 ya. Udah, jangan ngomong-ngomong, juga berantem. Jani rasang, besok rasang. Tawang cainé nah. Loh, datang kéné jani Dayang Betari, loh. Aduh, Gusti, Gusti Patih. Kenapa itu? Ku menangis. Boleh, boleh, nih, kami hujan. Eh, kalau dia hujan, malah. Aduh, si Dori pengen. Harus alik malah. Gladi sebenarnya. Hah? Kang tawang rasané. Jani suba mati, mati. Mbok, ya. Mati polone jani mati. Jani. Tangkilé Ida Hyang Betara. Tangkil. Ah, orang iraga suba matiang. Ah, mbok berhasil ngematiang puluhan nih Madri, to. Ratu, Ratu Hyang Betari, durus-durus medal Ratu, titiang sisiané Ratu sampun rauh ring jagat Kediri Raja. Durus-durus medal Palungguh Ratu. Inggih, Ratu. Inggih, Ratu. Rama lawan sira Ki Patih Madé dong subuhan kanti masenyam. Sampun, sampun, Ratu, sampun, sampun matiang titiang Patih Madri, oh, sampun cucuk tiang matane Patih Madri. Nang masakan sian jagung masakan nang mas. Sampun pecah, sampun mati. Yén mangkana kardita sira Rama ya mimpi mangerta satuan. Nggih, Ratu. Nggih, sampun napi pakayun Palungguh Ratu? Ya, ya, kemana lah, ada kuingan. Nggih, ya, Ratu. Oh, apan sampun anu aja salinaning daya mati. Nggih, Ratu. Nggih, sampun, Ratu. Awet ning yayaning ipun Indra Jalan nataning Erlangga Nartanan. Jani kuang Prabu Erlangga, ben sik, Mbok. Gitu. Warmi tanian matemahan mulu mangawet sira diakrat kembali. Apan kedulak, so, penglamar yo. Ring walian penglamar. Iya, iya, tejengah herang tetap sira Rama yo mimi pari-pari. Ayo, Ratu, mangkena sampun napi kayun Palungguh Ratu. Yén alih lantas tetatuaning idup dadi mansa. Inggih. Alih jani lantas lamar anak-anake suba lantas keto bungang amat aluh idup di bumi. Sira dan purun kengken. Né madan ilmu nganggo kita sing lah dane madan sesana idup di bumi. Oh, to madan ilmu sing lah sesana idup di bumi ya. Saja. Kéwala sadinaning kaya mangke. Inggih, Ratu. Wanti-anti dini sida Paurawa sangapa sira walu natén lila. Dong jani, jani, suba yén, yén, yén. Saja, tawang racun. Ya. Nataning Kediri Raja Prabu Erlangga pulingan. Sang nataning Kediri Raja Erlangga punika. Wantian yén dini piulah kesadina kaya mangke. Yén kéné, yén bikas prabawan sang nata sing kéto. Duang larang di kanan tingkah ing sinatri utama. Dong do tingkah praraja praratu yén kéto. Ora ngening ketatuan di kanan sang awarat. Ija wada tongos sang nata ratu yén kéné laksana. Ayo patut ratu. Ora wus niat ang laksana kedang penglamar. Kéwala, urung mangawet sira sutari ulun. Lamar malu panak-anake kéwala di supaning suba bungang aluk sang yén dadi raja kéné. Mangkin punapi pamatut pamargi puniki? Kéwala sadinaning kaya mangkin lah. Andang kena kang paran monadi. Suwun negara. Ya, sampun napi, Ratu? Jani suba pang tawanga kén Prabu Erlangga ni kén-kén karpun ati jagat. Pang tawang kén-kén penyah jagat Kediri. Mau nawu kita tanpa ulu sangat punya yati gimana? Jani, jani, cetoke. Mirip sing nawang nyén di Walunata. Nyén, mirip ya totona kadena nyén, nyén totona. Oh, sing tawang dan dia. Wis tara sira Walunata nglarang darmane wiji, darmane desi. Ya kita larang lawan sira Walunata. Inah liya. Inah liya. Larang darma wiji dong sing tawang nyén. Sujati saja. Angaku anak pustaka Niscaya Lingga. Niscaya Lingga. Larang ida. Yo, kita larang lawan sira Walunata. Yan tanah rugi tanah jagat. Kuning raja wah. Nirto jaya teki sinarah maka natane desi. Yén sing nyén pejah, yén jagat ini raja dua orang. Né kawisésan Walunata Lila. Ya, Walunata Lila. Iya, Ratu. Wadah anak waduh sedaya. Apa ini anak para sisya? Lama kali sida para lawan sira kamu. Ah, sisya-sisya itu, tangkil. Mangkin, mangkin. Ya, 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 maka adalah pada rumah sana. Loh, nah, ada nilo aja, ada nilo aja makejang, jani tangkil lewat ini loh. Parkiran ton, ke kiri. Nggih, berasa lo, nggih, berasa. Nah, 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 pang kéto, nah, kélo, tangkil-tangkilin awaknya ini lo. Itu nyén Supantik. Énggal, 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 énggal. Itu nyén. Ada apa? Itu nih. Watekin para sisia-sisian sira Rama Yoni. Wantian puikan ika prasata. Lena leni kuak misa misi udana. Wantian ingandika pangaran sira. Gudug pasur muang ketaning gedebong bas. Iya, iya, iya. Iya. Renga wakian sira Rama Yoni sadinaning kayumakti. Mangkin pirang-pirang baosan Palungguh Ratu mangkin. Wah, pantageleng dening wanataning marang wonten ing jagat Kediri Raja. Jengah mémé Tidong Gigi. Wani lautang ida maka sisian-sisian mémé kejengah. Mu nyucur jagat Kediri Raja, wé. Pang prasida ngawenang gering guru. Matemahan paguyangan wadah. Pakipokan ilmu. Menyiah hacur kanang panegara Kediri. Samakada, samakada. Wadah sira Rama Yoni. Men, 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 kén, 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 ini umat tukang. Apa ini? Matur, matur, anak Iluh. Nyai pinaka utusan di jagat Kediri Raja. Iya, iya, tenak sadinaning kayun mangkin. Lah pada tungilaken adnyana. Lumaksana puikan kemarudan jagat Kediri Raja. Wangawi kanang rugina panegaraning jagat Kediri Raja. Samakana nyak I Déwa majalan apa suci. Matur, matur I Déwa. Matur, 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 kéngkén sanggup, sanggup, nyak jagat Kediri Raja apa sing? Matur, matur, anak Iluh. Hidayah sami ratu, sami pada lemah. Wah, biji lalu. Sami subakti ring linggih Ratu nénten purun ring anggan Ratu. Iya, iya, yén mangkana ingani kelak pada tumilaken kawiyatnyana. Wah, tiang saksana punika. Mijilaken kawisayan, sawang ada sawang ada sira Rama ini. Oh, sira. Wantiana titik-titik kuingani. Elén-elén kulitah ikan itu bersama. Selep, selep panglayah nyai né lo. Ada di apa lo bisa jani édén lo. Asing pocok tunas aja ring Ida Hyang Betari nyai lo. Wong mangkana samangkana pewaras sira Rama yang lawan kan. Kléng, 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 batis nyai né lo. Oh, anjing metu jagat itu. Sahananing kawisésan. Wapan saweti panugrah sira Sang Hyang Brahma punika. Uri sana kala sira Rama. Orang uri kana tamu berarti yang sesuatu baru cerita. Pemulung sira Rama. Oh, anjing ada. Warna barang hasil Sang Hyang Barang. Wah, yang ini kita. Wah, ngawe sakti tanpa ingat sira Rama ya. Wah, yang sama aja. Riwus nian mangkan. Wah, antian juga. Lenda, lendi. Lenda, sami pada nemak. Iya, iya, iya. Dadi apa bisa? Dadi jenduk, kocok wisésané lo. Aja, aja. Wantian samangkana, samangkana di sini kita. Yo, iya. Cihnayang, cihnayang, bakti. Wantian tunang melesak marwénten ing puri. Mari wénten ing genian kita. Wenang ingani kepada nunggilaken kawiyatnyana. Paring daksina juga. Wangawe sahananing sarwaning lan. Paring neriti juga ayo ingani. kanan jagat. Muang palasnya sakananing sarwaning pemrani. Maring udara tulingan enak maring. Iwaya kemarin ya. Benar. Tunggu ingkang iku pada tunggu jumlah. Édé, édé, kok bisa lo coba kejar? Dadi apa bisa selep ayah, nengkleng, batis lo? Iwaya juga. Ya, Pak. Wanyu kutungal kuingani kesalingan kayu. Wantian metu geni sekalangan saking siwun barang. Wantian metu geni sariwang saking karekane. Wapaningan itu salinganing kayu. Wangalaken kanang darmaning wiji. Warmaning desi samakada samakada. Wantian anglaraken kanang kawisesan wintang. Wampur tanane maju betul. Enak maju samakada. Wantian pada jumujuk wingan. Samakada punya sira lamun sira walungan. Ya. Silakan. Wantian enak pada. Gebrasa lo, gebrasa. Ada di apa bisa? Wantian ini sudah paling pantas maksudnya. Édé, édé, kok bisa lo? Berdirilah. Waktu makan ya, ya, gitu. Olahraga. Pecah sekanane sarwani wadu-wadu. Ikan kena jane jane lo, kok jaga diri aja. Ayo, kamu, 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 kamu jaga diri aja. Sama aja. Lalu pun kali, wong kaiwarani ternak, marana sika saking matiane. Itra pajangan, iramu yumi, pamit sih kudu marga. Ayo, dulu, dulu, dulu. Iring, oh. Walu nateng dirah anggan Palungguh I Déwa. Oh, kok kena telinga demak terus ya? Bek-bekang kuping I Déwa né maka kalih. Oke, ayo kita sekarang aku deh. Né tiang pepatih Kediri Raja Taskara Maguna teka mai. Wus prapaneng wisman sira ya. Teka mai ka umah I Déwa né. Mangke tanang, tanang laranja. Tanang san nyentos dosan I Déwa né. Mangkana sisian-sisian tunggal kabeh. Itu masih para rencang-rencang I Déwa né aja kejang. Siapa, siapa yang begitu? Nah, jani tanan, oh, rasan jani. Yo, yo, jadi Taskara Maguna. Né wakil Taskara Maguna. Wipraya amungul mas papan. Mula jani kal megata duur iban, teras iban. Boleh. Walu nada. Menawa kita natan pauluka, natan sauninga, marwat ri kanan jagat anu makanganan tiga wada neraka. Mirib I Déwa sing nawang di gumi ada ané madan telu gumi, Bang Nawang. Tetelu ada gumi. Swarga loka. Ada swarga. Madya loka. Ada madya loka. Tekaning neraka loka, neraka. Neraka sing ada liang sing peteng. Yén mengkene baris olah ke neraka sing sal, neraka loka wis. Itu manjing marwat di kanan neraka loka. Disubane jani Déwa macelep di neraka. Ono Sangsuratma tanya lawan. Tuh. Takonina Déwa kén Sangsuratma. Siapa mancet? Kaulah kan ada. Nyet ngematiang I Déwa. Ora, ora niki patih awak ora. Kas karo maguna jani suba matiang. Makanya juga was. Ratu Malawati Karang Neraka. Yén suba neked di neraka. Itu kagrejek kotekin. Walu, wigus kayu. Oh, tinebok ngara wantah di kanan awak kamu kok mungkun. Itu lantas Nyai Jemak tuh gén bala warga né sedaya, para raksasa-raksasa né kelebok bari kanang Candra Goh Muka. Pokon itu amati-mati wong tanpa wong rare. Mapan I Déwa suba ngamatiang anak ané sing lah pelih. Agung dosa kurang pati. Gedé saja pelih nyinyin. Béda gegelaran kelawan sira. Iya, iya. Lén mula saja gegelar I Déwané tekén. Kita nglaraken darma iki. Iya, iya, kita nglaraken darma. Satu cerita. Ini I Déwa to nglarang darma. Wéci. Wéci. Nglarang pangiwa, waké nglarang né badan. Penengan. Mangké tenang, tenang. Jani danang sen dosané Déwa dah. Ya, ro, baru, baru, baru. Sini. Wah. Mau kerennya kadi. Aduh. Ayo, ini dia. Ya. Ada, Bah. Terus. Amah barak. Durus mangkin. Ayo, ini dia, ini dia. Ya, kok kita. Ayo, ini. Ayo, sidang. Pokoknya ini kita beraya. Oh, sambung lanjut lawan seorang. Alon-alon Ratu Gusti Patih, dabdabang, dabdabang, sampunang kedropon. Bagian! Yang, yang, tiga purus sakti. Sang Hyang Siwa lungguh marwantri kanang kanja tuan. Sang Hyang Sada Siwa lungguh marwantri kanang kanja kiwa. Siwa Parama Siwa lungguh marwantri kanang tungtungin. Bagian! Apa kasih Ibu Pertiwi? Mangkana juga catur sana kanggo pati prajapati banaspati banaspati raja. Mangké laku praya masambung kancut lawan sira manusia walu nateng. Boleh, Din? Mangké tuan pusakan sira pas kaya. Wah, puncuk siji rai loro. Wipraya mungel mas kapat. Terus, aduh, terus, terus. Mula dia ton, ton yak tegel. Beri sedek aku ngadeg marwan tekanang seker sang yang lima-lima tebu kita lawan tempur lawan yang tak besar. Singa, maka dia sakjaya. Alon, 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 alon. Walah, cek, cek. Wani-wani kita ngajak ulun sedang. Agang dosanmu, Pandur. Yén yukti kita cukup. Lah, kentokan bisa. Thank you. panugrahan sira Sang Hyang Siwa. Merangkak. Merangkak, merangkak, merangkak. Barang ing urip kami karang jagat. Lumadan, lumadan. Pepareng, pepareng, lumadan, katanya. Pinaka rawangan ingkang matur ring Ratu sareng sami riantukan Ida Betara sampun maranjing ring jeroan. Titiang nutur ring Ratu indik margi mangda kakosongin dumun. Mangda marenan tengah, indik mangda sareng kulon. Mangda rekan duit puniki dumadi semeton duit tapi Allah. Aye matur suksma titiang ring Ratu sareng sami sampun.